Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah berjemaah dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita akan mengambil sedikit masa. Mudah-mudahan kita dicucuri oleh Allah dengan barakah dan rahmatnya dengan membaca daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan perkumpulan kita ini selepas menunaikan salat fardu asar satu perkumpulan yang mendapatkan kafarah daripada segala dosa zahir dan batin. Dan kita berdoa agar Allah menyelamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala bala dan wabak, daripada segala penyakit zahir dan penyakit batin, daripada segala jenis azab di dunia dan akhirat. Kita berdoa agar Allah mengabulkan segala hajat, memberikan kepada kita kelepasan daripada segala kesusahan dan kebahagiaan daripada segala kesengsaraan. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka daripada kitab Ihya Ulumuddin, kita masih membicarakan tentang bahagian yang mana penulis membicarakan tentang ilmu fardu ain. Jadi sebagai imbasan kepada apa yang kita telah membicarakan, pertama sekali, apa yang diwajibkan atas seorang Muslim adalah mempelajari tentang ilmu tauhid. Wajib baginya mengenali apa yang dimaksudkan dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu diwajibkan dia mempelajari tentang hukum ahkam yang mana dia berhajat kepadanya dalam melaksanakan ibadah kepada Allah, dan juga di dalam muamalat, dalam jual beli, dalam pernikahan, faraid dan sebagainya. Selepas itu beliau membicarakan tentang kewajipan seorang Muslim membersihkan dirinya daripada segala sifat yang terkeji. Maka diwajibkan dia mempelajari ilmu yang menerangkan tentang apakah sebab-sebab manusia mendapatkan sifat yang terkeji, seperti sifat sombong, sifat hasad, sifat dengki dan sebagainya, dan bagaimana dia nak mengobati dirinya daripada penyakit-penyakit hati ini, dan apakah caranya, dan juga apakah perkara yang perlu dia melaksanakannya. Ini juga dikirakan sebagai ilmu fardu ain. Jadi kita telah sampai ini ke sini daripada apa yang disebutkan oleh penulis dalam bab ini. Maka seterusnya beliau mengatakan, wa mimma yanbaghi an yubadira fi ilqa'ihi ilayhi idza lam yakun qad intaqala an millatin ila millatin ukhra al-iman bil jannati wan nari wal hashri wan nashri hatta yu'mina bihi wa yusaddiq wa huwa min tatimmati kalimatai syahadah. Maka beliau mengatakan setelah dia mempelajari makna daripada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, maka diwajibkan dia mempelajari segala perkara yang bersangkut paut dengan kalimah syahadah. Apakah yang dimaksudkan dengan perkara yang bersangkut paut dengan kalimah syahadah? Kita orang Islam, bila kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, di bawah kalimah ini ada perkara-perkara yang lain yang wajib kita beriman kepadanya. Ini dalam ilmu tauhid kita panggil tatimmah. Jadi saya akan memberikan misal ya. Kalau saya mengatakan saya bersaksi bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah, apa maksudnya? Maksudnya saya bersaksi dan saya beriman bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mendapatkan wahyu daripada Allah.
Maka kalau dia mendapatkan wahyu daripada Allah, apa yang dikhabarkan olehnya adalah khabar yang datang daripada Allah, dan wajib saya beriman kepadanya. Itu sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak membicarakan atas hawa nafsunya, tetapi ialah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa saja yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada percakapannya, daripada perbuatannya, daripada persetujuannya, semua ini adalah wahyu. Semua ini adalah daripada Allah. Jadi apabila saya mentaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya mentaati Allah. Maka tidak ada beza di antara perintah Allah dengan perintah Nabi Muhammad. Ada beza ke tidak ada beza? Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau memerintahkan kita melakukan sesuatu, maka perintah yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah perintah yang datang daripada Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan kita bagaimana nak melakukan sesuatu, bagaimana nak makan dan minum, bagaimana nak tidur dan bangun daripada tidur, bagaimana memakai pakaian. Nabi menunjukkan kepada kita segala-galanya, daripada cara kita bangun daripada tidur sampai kita tidur pada waktu malam. Dan Nabi menunjukkan kepada kita bagaimana jalan, bagaimana cara duduk, bagaimana apa itu duduk iftirash, apa itu duduk tawarruk, makanan yang dimakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya. Maka ini adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia menunjukkan kepada kita cara hidup, dan ini adalah daripada Allah. Sebab kita mengatakan percakapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, persetujuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta diam Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hukum, segala-galanya datang daripada Allah. Maka tidak ada beza di sini kita mengatakan taat kepada Nabi dan taat kepada Allah. Man ata'a Rasul faqad ata'a Allah. Barang siapa yang taat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya dia telah taat kepada Allah. Barang siapa yang tidak taat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia tidak taat kepada Allah. Jadi ini yang dimaksudkan. Bila kita mengatakan asyhadu alla ilaha illallah, maka juga ini dia termasuk ini kepada asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab iman tidak sempurna tanpa kita beriman kepada Nabi Muhammad SAW sebagai Rasulullah. Dan apabila kita beriman Nabi Muhammad SAW sebagai Rasulullah, segala-gala yang disampaikan oleh Nabi wajib sekarang ini kita beriman. Nabi mengajarkan kepada kita lepas mati ada soal kubur, wajib kita beriman. Nabi mengatakan misalan di akhirat nanti ada telaga haud, wajib yang kita beriman. Nabi SAW menyifatkan kepada kita telaganya, yang mana ini tempat ambil air pada telaga Nabi SAW kan nujumis sama, yang ini banyak sekali. Maka umatnya akan datang ini kepada telaga dan akan minum daripada telaga tersebut. Nabi SAW menerangkan kepada kita tentang sirat, apa yang akan berlaku ini di sirat, bagaimana titian sirat ini. Dia adalah halus, yang lebih halus daripada rambut dan lebih tajam daripada pedang. Manusia akan melintas titian ini. Ada manusia melintasinya pantas seperti kilat, ada melintasinya secepat pacukan kuda, ada yang melintasinya dengan seperti merangkak dan sebagainya. Ini berbalik kepada amal masing-masing. Nabi SAW mengajarkan kepada kita alam ini akan kiamat, segala-galanya akan musnah. Gunung ganang ini akan dimusnahkan oleh Allah. Segala ini apa yang kita lihat ini di dunia ini, segala-galanya kullu man 'alaiha fan, seperti mana Allah mengatakan, segala-galanya akan musnah. Allah Subhanahu wa taala dia menciptakan segala-galanya, selepas itu dia menghancurkan segala-galanya. Selepas dia menghancurkan segala-galanya, dia menciptakan kembali. Ini adalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah ini yang menciptakan segala-galanya, Allah yang Maha Berkuasa. Jadi bila kita mengatakan segala yang disampaikan oleh Nabi wajib kita beriman, di sini kita ada apa dalam ilmu akidah dikenali sebagai sam'iyat ataupun ghaibiyat. Ini adalah bab dalam ilmu tauhid. Kita mengatakan wajib kita beriman kepada para malaikat, wajib kita beriman yang kepada adanya jin, wajib kita beriman yang kepada hurul ain, wajib ini kita beriman kepada mizan dengan sirat, wajib ini kita beriman ini kepada adanya hisab, wajib ini kita beriman manusia akan diberikan kitab, wajib ini kita beriman manusia semua akan dibangkitkan di padang mahsyar, wajib ini kita beriman adanya arash,
wajibnya kita beriman tentang neraka dan tingkatan-tingkatan neraka. Ada neraka Jahannam, ada neraka Saqar, ada neraka Jahim, dan manusia dimasukkan neraka yang balik kepada tahap kekufuran dan kezaliman yang telah mereka melakukan. Dan golongan yang munafik ini akan dimasukkan di neraka yang paling bawah sekali, asfal safilin, dan sebagainya. Jadi ini kita mengatakan tatimah. Bila kita beriman kepada Nabi Muhammad SAW, kita beriman kepada segala yang disampaikan oleh Nabi. Dan wajib juga kita beriman kepada semua Nabi-Nabi dan Rasul. Wajib kita beriman kepada Nabi Isa AS, wajib kita beriman kepada Nabi Musa AS, wajib kita beriman kepada Nabi Daud AS, wajib kita beriman bahawasanya Allah memberikan kitab kepada mereka. Kitab Taurat diberikan kepada Musa AS, kitab Injil diberikan kepada Isa AS, dan sebagainya. Jadi ini yang dimasukkan oleh Imam Ghazali. Ilmu ini juga adalah fardu ain. Wajib ini kita mempelajarinya. Selepas itu beliau mengatakan, فَإِنَّهُ بَعْدَ تَصْدِيقِ بِكَوْنِهِ عَلَيْهِ السَّلَامُ رَسُولًا يَنْبَغِي أَنْ يَفْهَمَ الرِّسَالَةَ الَّتِي هُوَ مَبْلَغُهَا وَهُوَ أَنَّ مَنْ أَطَاعَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَلَهُ الْجَنَّةُ. Imam Ghazali mengatakan selepas itu wajib dia mengetahui, setelah dia beriman bahawasanya Nabi Muhammad SAW adalah Rasulullah, maka wajib dia beriman barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya akan masuk syurga. Barang siapa yang tidak taat kepada Allah dan Rasulnya akan dimasukkan ke dalam neraka. Maka beriman dengan perkara-perkara seperti ini adalah wajib, juga daripada ilmu fardu ain. فإذا انتبهت لهذا التدريج علمت أن المذهب الحق هو هذا، وتحققت أن كل عبد هو في مجاري أحواله في يومه وليلته لا يخلو من وقائع في عباداته ومعاملاته عن تجدد لوازم عليه فيلزمه السؤال عن كل ما يقع له من النوادر. Dari Imam Ghazali yang mengatakan selain daripada i'tiqad, kita beriman dengan apa yang diwajibkan oleh Allah, maka wajib kita mengetahui tanggungjawab kita di dalam ibadah kepada Allah dan juga di dalam muamalat, dan juga perubahan-perubahan yang berlaku di seharian kita. Sebab hukum ahkam ini boleh berubah. Satu orang misalan pada awalnya dia miskin, lepas itu dia dikaya. Pada awalnya dia miskin, maka bila dia miskin tidak diwajibkan dia mempelajari bab zakat. Tapi selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala membukakan baginya kekayaan. Sekarang tanggungjawab dia berbeza. Wajib dia belajar bab zakat. Jadi kita mengatakan semalam tak wajib, hari ini dah diwajib. Bagaimana? Sebab semalam tidak diwajibkan ke atasnya ibadah tersebut. Tapi sekarang ini sudah diwajibkan sebab keadaannya sudah berubah. Saya banyak kali memberikan misal, sama juga dengan orang yang belum berkahwin. Orang yang belum berkahwin tidak wajib dia belajar bab nikah. Tapi kalau dia berkahwin, dia mengatakan saya tak tahu ini apa itu pernikahan, saya tidak pernah mempelajari ini bab nikah, maka ini berdosa kita mengatakan. Sebab ini dia tidak mempelajari sesuatu ilmu yang diwajibkan ke atasnya. Dan yang sedihnya dirahmati Allah, ini perkara ini maha rajalela dalam masyarakat kita. Hari ini kita lihat mungkin 9 daripada 10 anak-anak muda yang berkahwin, mereka tidak mempelajari ini bab nikah. Jadi jangan kita pula salah faham dengan kursus rumah tangga. Kursus rumah tangga bukan belajar bab nikah. Kursus rumah tangga ini counselling. Dia mengatakan jadilah awak suami yang baik. Jadi suami yang baik bila masuk rumah senyum kepada isteri. Benda-benda seperti ini. Dia more into ethics. Jadi isteri pun kalau lihat suami dalam keadaan penat, janganlah buat suami marah. Jadi kaunselor ini akan mengatakan benda-benda seperti ini. Lepas itu ada financial planning. Jangan boros ini apabila belanja, sebab di Singapura banyak benda-benda mahal. Jadi nak kena ada saving. Jangan boros, sebab ini juga daripada sebab berlaku perceraian, disebabkan ini masalah financial dan sebagainya. Ini bukan dari bab nikah. Tapi ini adalah perkara yang penting juga kita mengatakan. Bukan kita mengatakan perkara yang tak penting. Yang ini segala ilmu yang manfaat ini, dia adalah perkara yang penting.
Akan tetapi mempelajari bab nikah ini maksudnya mempelajari rukun-rukun nikah, mempelajari rukun-rukun talak, mempelajari tentang nafaqat, mempelajari yang ini tentang iddah, mempelajari yang ini tentang lafaz-lafaz ini talak, apa itu sarih dengan kinayah, wajib. Sebab banyak soalan ini hari ini ditujukan tentang bab nikah. Di Singapura ini bila kita buka Q&A, saya boleh mengatakan 75% soalan masuk semua yang ini tentang pernikahan. Semua 75%. Tentang bab solat mungkin 10% juga. Bab solat, sujud sahwi, tentang masbuk, tentang qasar jamak mungkin 10%. Tetapi 75% ini orang tanya bagaimana dengan status perkahwinan saya. Saya dah marah, saya balik rumah, saya melafazkan sekian. Jadi apa hukumnya sekarang? Dan isteri yang ini pun tanya, saya bekerja dan suami saya juga bekerja, jadi bagaimana dengan nafkah saya? Adakah dimaksudkan suami yang ini wajib yang ini mengeluarkan wang yang ini sebagai nafkah, ataupun cukup yang ini suami memberikan makanan dan minuman kepada isteri? Dan bagaimana dengan tempat tinggal dan sebagainya? Bagaimana dengan pakaian saya? Jadi banyak ini soalan yang orang menanyakan tentang hal ehwal rumah tangga. Jadi bila kita mempelajari yang ini tentang perkara ini, kita dah selamatkan masya-Allah 80 yang ini peratus daripada masalah ini rumah tangga. Sebab kadang-kadang yang ini bila berlaku yang ini seorang itu tidak tahu hukum, dia membawa yang ini kepada masalah yang lebih besar. Jadi ini hanya misal saja ya. Jadi mudah-mudahan insya-Allah perkara ini berubah. Ini yang kita harapkan. Bukan niat saya ini nak kita mengatakan nak mengaibkan orang. Tetapi ini adalah kerisauan. Hari ini kita mengatakan ini berdasarkan kerisauan. Ini bukan maksudnya saya gembira yang mengatakan sedemikian. Tetapi ini adalah daripada kerisauan. Sebab bila saya lihat banyak perkara berlaku seperti ini, banyak soalan ini yang masuk seperti ini, maka saya pun menanyakan kepada diri saya, jadi apa kita nak buat sekarang? Kita nak kena buka kelas-kelas mengajari ini bab fikih munakahat dengan menggunakan ini kitab yang kitab yang apa kita mengatakan diakui oleh para ulama. Bukan sebarang ini kitab. Sebab benda-benda seperti ini ada perkara yang agak sulit. Jadi ada kitab-kitab yang dianjurkan oleh para ulama kita. Kalau di Hadramaut mereka menganjurkan kitab Al-Miftah. Selepas itu kita ada kitab sebagai misal Al-Uddatu Was-Silah. Lepas itu kita ada kitab Az-Zaituna. Ini semua adalah kitab-kitab yang sangat penting sekali. Sebahagian daripada kitab ini sudah diterjemahkan. Kita di Masjid Khalid, kita dah mula mengajari kitab ini dah 5 tahun. Alhamdulillah. Tetapi itu pun tak cukup. Kita nak kena buka lagi dalam bahasa Inggeris pula dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik. Begitu juga sebelum ini saya membicarakan tentang jual beli pun sama juga, bisnes. Sekarang macam-macam jenis investment, online transaction, riba pun kita ada macam-macam jenis riba sekarang. Lepas itu tentang banking dan sebagainya. Mesti ada orang yang takhasus dalam ilmu ini supaya dapat memberikan manfaat ini kepada masyarakat. Sebab ini juga ramai orang menanya. Dia nak bikin ini investment. Sama ada investment ini boleh ke tak boleh. Bagaimana kita nak memahami sama ada kita ini berada dalam keadaan darurat ke tidak darurat. Sebab riba ini dalam masyarakat kita maharajalela. Kadang-kadang kita tidak dapat mengelakkannya. Tetapi apakah hukum ahkam ini yang bersangkut paut ini dengannya? Ini semua adalah daripada perkara yang Al-Imam Ghazali mengatakan balik kepada hal keadaan seseorang Muslim di dalam keadaan yang dia berada di dalamnya, dan untuk dia mengetahui apakah ilmu yang diwajibkan ke atasnya untuk dia mempelajarinya, supaya dia dapat melaksanakan tanggungjawabnya dalam keadaan yang mana Allah meletakkan dia di dalamnya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan kita di dunia dan akhirat, dan mengampunkan segala dosa kita, dan menyelamatkan kita daripada segala jenis azab di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.